Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni a sim Lai Siangtho pen Marku a lian 8, a neu 14 pan 21na ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah bang mu hi hiam cih leh, Topa Jesu in a nungzuipite kiangah, note in ah Farisee-te le Herod kumpipa i silngo na kidawm un, ci-in ah a hilhna thu i thei hi. Tua banga a hilh ciangin ah nungzuipite in ah tel lo hi. Bang hangin tel lo hiam cih leh, amaute in ah gunkuang tawh khualzin a paina sungah pongmoh lum khat cih loh bangmah pua lo ahih manin ah, tua a puak loh manin ah Topa Jesu in ah tua bangin ah a hong ci hi, ci-in ah ngaihsun uh hi. Tua banga a tel lohna, a ngaihsutnate Topa Jesu in thei ahih manin a nungzuite kiangah bang ci hiam cih leh, note in ah tu dongin ah kei thu hong tel nai lo na hi uh hiam? Pongmoh lum nga le ngasa tawh tawn nih tawh mi tampi ka vakna ahi zongin, tuate mu khin hi lo na hi uh hiam, ci-in ah Topa Jesu in a nungzuipite na tawng hi. Cihnopna in ah Pasian kammal i zuih nading, i up nading pen i theihtheih i zakzak hangin ah khat veivei ciangin ah hih Farisee-te i tase a cih, Farisee-te i silngo, Herod kumpipa i silngo i cih in ah uplahna hong neisak hi. Mihingte in ah bangzah ta in ah i upna khauh lo hiam cih leh, Topa Jesu in na lamdang bawlnate nungzuipite zong mu khin hi mah ta leh, pongmoh khat bek pua ahih manin lampi ah i nek ding om lo ding hi cih lunghimawh lai hi. Ei i buainate bek ngaihsun in ah Pasian thu kingaihsun kha lo ahihna thu tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua ahih manin ah Pasian tungah upna kip, muanna kip i neih zawh ding pen haksa mahmah ahihna thu zong theisak hi. Tua ahih manin Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, hih John a lian 4, a neu 18na sungah i et ciangin ah, upna picing nei lehang, itna picing nei lehang launa om lo hi, cih thu i thei hi. Nungzuipite in ah Topa Jesu i na lamdang bawl theihnate mu hi mah ta leh upna picing nei zo nai lo ahih manin, pongmoh a kicing ah a puak loh manin ah na lunghimawh mawk hi. Tuni in ah eite zong i nuntaknate ah Pasian um lah in ah i leitung nuntak nadingte ah i lunghihmawhna tampi om ding hi. Tua bangah i lunghihmawhna, Pasian uplahna a tam ciangin ah hih Farisee-te i silngo in ah eite hong zo hi cih phawk ding kisam hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Pasian i up nadingin ah bangin hong nawngkaisak hiam? Pasian thu i lungngaih nadingin ah bangin hong lunghimawhsak hiam? Bangin Pasian deihna tawh hong kilehbulhsak hiam cih phawk ni. Tuni in ah leitung mi i hih manin i lungkhamna, i dahna, i buainate tampi om mah ding hi. Ahi zongin ah Pasian um taktak lehang, Topa Jesu um taktak lehang, amah in sep theih loh, bawl theih loh nei lo hi ci um lehang, hihte pen Pasian in ah hong gualzawhpih ding hi. Hihte khempeuh Topa in hong theihpih hi, ci-in ah thu ngen in ah amah kiangah ki-ap zo ding hi hang. Tua ahih manin ah i leitung nuntaknate ah khat veivei Topa Jesu in na lamdang bawlnate, ama kammalte, Lai Siangthote sim in ah za in i bil pan hong lut hi mah ta leh, i ci i lu a nat ciangin ah thu i nget ding zong kiphawk kha lo thei hi. I sih ding ciang nangawn in ah siampite samin thu ngensak ding, sathau siangtho nuhsak ding cih nangawn kiphawk lo zaw in ah, tua leitung nate tawh i sa gawh ding, i gan gawh ding, si kua teng in ah bang cih ding ci-in ah, a tua a sih khit ciang a bawl nading teng tawh kibuai in ah, kha thu tawh a kibuai lo mi tampi tak zong om thei ding hi hang. Tua ahih manin ah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni in ah Topa Jesu um lehang, amah in ah na khempeuh sem thei hi ci um lehang, upna kiciamna i neihnate sungah zong en lehang, nam sawm le nam nihte sungah a masa penpen en ni. Van le lei a piangsak a, a vekpi tawh kicing Pa Pasian ka um hi. Na khempeuh bawl thei Pa Pasian um taktak lehang, tua leh leitung nate tawh buai nawn lo in ah Pasian thu tawh buai zo zaw ding a, tuate i lungnuam zaw ding hi. Tua ahih manin ah tuni Topa Jesu in ah Pharisee mite i silngo tawh na kipelh nangun na hanciam un, tuate na kidawm un ci-in ah nungzuipite a vaikhak ciangin ah nungzuipite in ah a tel loh mah bangin eite in zong khat veivei Pasian kammalte tel loin leitung thu ah i buai zaw thei kha ding hi. Tua hun ciangin ah tuni a Lai Siangtho phawkin ah Pasian kammalte tawh i nuntak zawh nang hanciam ni. Tua mah i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.